तो ये देख सकते हैं, मेरा प्यारे बाइक को नहा रहा है कार वॉश में लेके। Pini abang, pini avideo abangke pini 17 arni lo, mane Taralangso ta pini abang 17 arni lo, lasi Taralangso anta paleji, lasi video abang lapu nang langdun ik bomnon. Nonke ne gari cham bomlo. Tangte gari cham tang-etlo pulo tangte puthot avideo le pangcheng thuphit lonang. Tangte pu nang langdun ik bomnon. Hello, nang nakon ta pu pen damde ong ma he. Oh, hello, Karbi Anglong. Kadokave dam-e pon lang pon lang. Arnisi, sana KYF along kedun ke kechengsi arni kedun lang ma ta chot ta avelo, ke mane kelangdun asa ho pur det sita pini abangke, puthot nanglitum aphan sitame nangpaktang ponpo lapen neli sitame langdunpo. Hadak ta langmechetpo, mane ye kon 17 February, February lo mati. Kijutpo non. Dui din melo penap penap dik cholo iye. Rong ate kijutlo mane KYF. Karbi Youth Festival kijutlo, lasi. Karbi Youth Festival kedunde atum aphan sitame la neli video along pen nangkelangdun atum aphan sitame mane tuni vilo mane nangterpi pon tha, lapen pon an ke nang subscribe pi tha lapen jirpo jirpi atum aphan sitame nangterpi pon tha. Mane nanglitum aphan sitame nangpaklang pon ik bompo, lasi video keme keme content akeme keme sitame van bompo. Lasi joining rilo nang support dun ik tha. Video along kopisi tong keklang ne, kopisi tong interesting do ne ave ne mane. Lapu nang langdun ik bom sitame nanglitum tame thumbnail, title, thumbnail kelang pen sitame asang asang interest jesi lasonsi thek pon longpo. Video kecheng pen hak video nang langdun ik bom, kopisi ma tang pon sini lapu video skip nangnelo. Nonke yo dak tovar kebeng kesang. Mane pini abang koson yo chelon ne chelon ne sitame Karbi achoi si nangchingchoi lokpo. Karbi achoi pen koson lo. Chepan pulo bola hani pui ho chepan nangkephan loklo. Te kachelon pu kavelo sitame festival mati. Kedun lo. Ichu ta dom lai le yo helmet achikop onglo. So hem pen ke gel nangchivet mek kalo. Pa helmet nangchikop masi dom lai le. Kelangno aputhak langno rap re lo. अबे क्या बोल रहा है? क्लियर बोल, क्लियर बोल। Ne ne langno o patong ne. नहीं, नहीं, अभी और सुनिए। Channel along nang subscribe dun abang avedet ne pini lata iston lo. Jokle video lang sitame la in la support abang nangthan tho, la support non ko hek jok tong keme ma mate lapu padover tong keme ma. Ta ne matha ateng pulote non abang hek jokpo mo jetia ba YouTube abang, jetia mane YouTube abang YouTubers cheman mek kalo pulote labang anke chepabonthupo pulo matha ke. Lasi comment along nangthan tha mane koson ma mane hek nang ma hek nangne ma. Cholo dei puta. Isi gat lo. Non arlo nanglo dalo. Pini bang garling do asap o-ong chet lo yo, mane parnisi kevang pen ke, parnisi kevang ke monit ave pin sitame pini bang ke asap o arling ong chet lo. Market side nangsi gari parking nang potang de pu nang langdun. Nangle-et lo yo non ne. An pu nang langdun ik bom o. Non kaprek kaprek a kachepate srame nangpaklang pon ik pon nangtum aphan ta ne. Nanglitum aphan ta. Lapen neli sitame langdunpo. A video lapu nang langdun ik bom non, dak nang langdun-et lo apot non ke kachepate le lang pon lo ne. Kengdong dang kachepate dopo non hopui ha. Hopu nat langdun na. Kelang netum arleng dopik lo yo. Non kedam pong se lo yo. Hello. Wow. Oi, lake chingkoi phet lo yo. Chap tik lo ho la thak ho. Latum bang katdun un-et det lo yo. Kelang muluk arleng dopik an yo. Laso kachepate ke anuttin tame chinipo mane. Kengdong dang kachepate pate la chek pensi. Chek pen, chek athak arlu krak pensi kedam. Ayat lo mati. Kengdong dang kachepate. Non second round kebi thu lapu. Yo. Oh, latum do-an nai ho. Chikup chok lo, ini ke sopen jat pon lo. Ko ke auto select lo ma helmet chikup chok lo ya. Guys, kedam lo. Chol la prap tik le. Prap lo non kengdong dang kachepate lang pon-et lo. Lapen non akaprek abang lang pon penang de ho. Dak bang ke kene rit nong pengdi. Rit nong pengdi keng pon-et lo. Non Ang don tame nang rit nong pengdi lo lake. Si sopni ulari. Nong aru penjangni. Borli ajai di. Ke aru nong chingki. Non nanglitum aphan tame nangpaklang pon pade cheleng athe pai, mane thepik ladak ke inglong. Thepik ano. Cheleng athe pai. Yo, lapu neli phidhan no cheleng athe pai. Na ladak penang ke viral dolo mane. Nangkelang atum tame dopik lo. Kenon, yo. Cheleng athe pai. ये देखो गाइस, अकेला सिंगल होने का फायदा। अकेला ही घूम रहा है, देखो। देखो। हाँ, ये। और इधर देख सकते हैं आप लोग, भाई, कपल्स लोग घूम रहा है और यहाँ मैं अकेला। तो गाइस, आप लोग यहाँ देख सकता है, बस मेरा गर्लफ्रेंड होता तो मैं ये फूल तोड़ के गर्लफ्रेंड को दे देता। अच्छा। लेकिन भाई साहब, मेरा तो गर्लफ्रेंड नहीं है ना, इसीलिए, वरना मैं कब का तोड़ लेता ये सब फूल। तो गाइस, प्यारी समझ गई। मेरा पास कोई तरीका है भीख मांगने? Choro lo. Video nangkelangdun akorte ingjir do-an atum aphan sitame. Pini avideo ke lapu-an si kangton-iklo, lasi video abang langmesen pote subscribe iktha lapen share iktha. Tangte chetongthu nang kaprek avideo lo.